Hola amigos y amigas, estamos aquí de nuevo tomando un baño en el río Yaque. Espléndido, poder lavar la ropa también y sentir esa agua fría y muy natural. Es tan buena que hasta se puede beber. Muy buena. Wow. Miren la naturaleza. Esto es verdaderamente conectarse con la naturaleza. Respirar, sentir la naturaleza. Así que los invito a que vengan al Pico Duarte y disfruten de toda esta naturaleza y se sientan una vez más conectados con ella. Así que ya saben, síganme en mis redes sociales, #Emanuel Martínez y @nuestrahuella.rd. Qué bonito suenan los pajaritos, el río. Ya saben.